Karbi Anglong News Channel along Berta Than Ponchia Bang Nilimen Sami Merchilin Han Sepi Tangte Pini Aberta Angton Ben Archuponik Tha APHLC Central Committee Organizing Secretary Kursing Timongpen Karbi Anglong Autonomous Council CEM Dr. Tuliram Ronghang Ningkan Kresi Chari Detpen Karbi Anglong Aradapan Ko Anlo Kaching Thura Sayamo Kideng Lapen Ko Anlo Sankur Aradapan Kanghon Ningkan Kresi CEM Man Etpen Hemprekang Tim Van Tegloma Pusi APHLC Central Committee Organizing Secretary Kursing Timung Karbi Anglong Autonomous Council CEM Tuliram Ronghang Lamte Arbokpon Tangte APHLC Central Committee Organizing Secretary Kursing Timung Pirang Keteng no Kaning Jepon Alam Tele Angton Pen Arjupon Iksinang News Report Karbi Anglong News Channel Tuliram Ronghang Ningkan Kresi Kacari parang li golden man puke hok alam tu hak sini li ethe theni lam the paklang ponji Ningkan krehini CM Tuliram Ronghang Kacari ke chok kaput hak BJP kethe keretum karcho amai pada ponlo Ningkan krehini ahot CM Tuliram Ronghang ke claim thekte la pen ke pachun thekte ang article 244 e pachun thekte derlo pen VGR eviction claim thekte derlo council of voter list non tribal atung fan ingthan the derlo land pata non tribal tumhan ingthan thekte derlo song trok to makemang ahempe ka kemang lang li pachun pi thekte derlo la pen trading license non tribal tumhan ingthan pon pe derlo pen job card beneficiary atum fan 100 days job guarantee pi thek derlo la kalang li ningkan kresi kachari long ke claim thek yang thek dolang sapini ni lan si paklang jotpo la son hak si alang li ningkan krehini CM claim bo mahut kachari bo mahut student leader afan jail ke thap asai claim lo Facebook along lam thek tok al atum afan jail ke thap la pen ke kidnap pen ke ther ke hap ta pedu pon lo la son si panel discussion ahutami khiang bong achi thok kang kep ta pen lam kang tang la son tanang klang lo la son si gunda tom phan I hem toy si nepdam check pen ke ther ke hap sai ta padu lo karbi I hem illegal pu amen pen hem ki pri asai ta claim pon lo la pen autonomous state kache song atom fan jail ke beng la pen give and take policy kache song atom fan jail ke thap la son si ration card asang tang thana sai claim lo la pen mic rod long le pu sai ta lang li claim lo la pen meeting dolong le pu sai ta lang li claim lo la lang ningkan kre hini lo la si thoninkan kre si lo nili pudami wangke Tuliram Ronghang jong si Karbia Kephan Development Wan Ulu Lapen Karbia Kephan Claim Pilu Plotang Tenili Alang Lefani Puyi Pangela Henlo Alang Lingkan Crazy Ang Bong Iposi Autonomous State Alang Pachun Tekte Derlo Karbia Rat Ke Autonomous State Ake Mang Ke Anotin An Ning Arlo Ekdom Chetapelo Follow Chetapelo Jab Mentus Autonomous State Long Sa Tuliram Ronghang Ningkan Crazy Ang Bong Autonomous State Pachun Tekte Derlo Jong si autonomous state pachun dete ni si manlong le detu ni rat fan chong thuide de la pula so ke mang Tuliram ap polong do de la si alang like autonomous fan si ke pachobai la pen election ke chipai fan cho la pen ni alang li fan ki puya bang ke la hello Tuliram Ronghang ke ipuke mai meeting ang puke itum autonomous state ta hang nangji itum development ta claim nangji sta autonomous state kachistong atum han kopi polo jail ke thapen te hala bang solam ni non karji ni Tuliram Ronghang kai pa pini Simeon rong fat autonomous state pu thak si kachistong lu alang mana jail ke thap si ke hair pen se jail thap lo pini alang li che pondel lo na son si andu dando mana ther lo sta special leader so han pini claim ni der alang li kasi la sona sai bang galang teng ton nangi la ben kupinek Facebook along ka tok pen jong si I hem nep dam check pen jima long pon si ke theng ki choka sai claim bang ke la ke alang eng ton nangi alang li CM ki doji order vilati
Laksana amni bang si golden man ki pula ke therak me melam bang ranai nek chuji lake goson si golden man ke long lolang lipan goson si ke irma punel ke ni pusi no sudak lo jong si no golden man pulo tang te khayang bong ka pachar wala ma pavidet nang ji khayang bong ke plakip dia videt nang ji partialam pupi ben selang le acara saya claim nang ji non langnam sina ration card ke ornament pen parliament ke plak non reform long le parta ka parliament pen nang ke PCLC nang ke BJP thonai congress nai CPM la SC nang tumhai nang pipe lagle de poisa nang pinoi pusi mang tupu panistanil tumhan message nang lo ha dola mara pen ande la bang sol len parta komat phalo ki pi gente butat to tuliram rong hang lak phopi pu selang li pielo pusi pu komal lak phokelo pinyang to media to machine komasi lak phop parta ke long mal ka chini la kacini gomal ke tuliram rong se chini cho rat chini ne pinyang yenta rat malo chini ke media to mana report biya yelang itum jong sia hok alang le lak phopi de media to da pino notice pino alang itum jo nili lak phopi lo punang tum lango yo prupu rat pan pak lango ipola pak lang aidat ke lang lasit tuliram rong ha son phat ka pacho bai pet rat pan pamang hu la ke kar biang long elang itam dai tum chin nei la pen la sona bang ala ling to nain la son thak taxi tuliram rong hang ningkan krei siang bong nei ningkan krei siang bong ke kar biang long angtan aprang prang acar claim pina sai meeting ko dam lo lang li homostia man lo mai ke do meeting do bom si mai ka rodlong li mai kana nang stand dunet hala so a ot a karakter no nata pa do bom la hala so jutang no lang li rim bom la alang li puloi ko ma je theng ji chok nang lo SDC kai ho da son mai tum claim nang nelupu stalang practical ke pa claim bom la nota ko mane hem dam pot thum po ha robor bagalong pondet ha gym long pondet a hemen san ponjok la sona sai claim ke la kente kompia jutang lo ke mia jutang lo man te la ke la si la sona jutang lang no alang li ke claim bang ke ton nang pu ngapen la sona tum han jong si alang li kali putih la tum han pirates no te ipolo pirates a hedet kente nona pirates rela non si alang li jong si eres nang ji putih nona pirates no la pen non od lang no ka chokle masai ko pas nang nambar lo komara kai hudlon te tuliram rohang CM ka cari bom kai hudlo kente ningkan kres alang li ka cari bom hudlo kente la ke ngama song trok tu makemang hele chot ot pa me aprana mu chipi dera tum pinian antara tum han me sena war se pi technician tuliram long hang alang tum theng ka chojor ok ka chojor asai chi pa claim tu alang tum hempre ka kemang lang tum hat delhi jor pidam de non konal tel hai CM tum nalok ka det kente la tum kemang ke la ke kupine development han ka la tum kemang ke hempre ka hanse kemang ke japon ta tuliram rong hang si japon lo kente tuliram rong hang si song trok tuman ke japon lo people hempre kala malang li hadak delhi long pudung dedet kente song trok tuman alang li ke chojor kalilang mante song trok ke manglang li si lang palu pichat kalilang ma tuliram rong hang ke hala ke ningkan kris yang bong kente people itu ninggi hai bang ode tum kar beng long rat tu student leader tu people ninggi hai de kente itu mo tono mas ke nang ji pulo tang itu people tuliram rong hang non ta claim de apla ta itu mar sunak ko non song trok tum pilo claim on ke thato atum han case pabon krai lo case on dalang li pa jok thek thek kente kai da code long kitam kai lo code mal poisa pi bang do tuliram rong hang chiklo poisa pi malang li tum ha pipi tuliram hang pipi non ta pipi kali development scheme am ta 20% 30% tuliram rong hang claim de lo kente tarang lang so ahem kewan gomal of the song trok tum siwan lo council package komalawan ke MS package malawan tuliram rohang legewan kali lege song trok tum kace song siwan tela tum song trok tum pini long no malai scheme ke komala contract lo tuliram pen ke chemesen tulirama a adon la pet ang tan pen ke wanga abihari atum amorori atum silo komala ke long kente kace song ke karbiang long rat biso jang no se apran mo chipunda se kace song de kelong ko malak hang tan nge man to khala tum tong aprana mo chipi ma ahem nang kim tan lo ahem nang kim tan el ke la ke ahem ko rat ni bhe non isilam 26 constituency long mini stadium kim lo te hala dak development mal ko long ahem kim tan lo karbi tum la so ahem kor chet tong chumi ma te la tong apok kang kraima a development ko mala acho ke mala pon ke
ha ang tan men kewang tuliram hong ningkan krisi klema alam lo kelete alam mo lo gente jong sialang li klem lo tang ne karbi dak ke do yun tumhan dak ke do yut tumhan alang li warsai pino pen song trok tumhan contract pino la tumhan deha ke klema warsai tumhan pinoi ipola pipidat ke komai tuliram pen cemen sana leader samasi pichot la kali la ke development kali la son amne ke goldel men ki ir poda kerak chumi misan ni la si la hai allah ma bang ke non tuliram rong hang rat pan kap cobai lam ing ton milu ka pen ing tonang polang li pen rat tolang li fan ing sai nang pokang sai nang election ing sai pami nang non ke bang ye messi election tuliram rong hang siem paman bom lang kote karbiang long la ke tuliram rong hang sak korsiman pulagi karbia khe han la ke pavir jina sidam bom non ta long li ka chor malo long le ka chor malo rong soli long le ka chor kali ni la bang sola ma prang ning jelu border long le chor punoi rong along long le chor punoi rong sole long le chor kali rong sole patta kipi kali patta kipi ke mondol tum report wan po yaro phanti po yaro long malo last ke kan chabi ke em pen cm sing chat ki authority malo to ke council prote malo cm the cm jong si la hai in chap chip ni potta pier the cm si long le ka chor lo kente karbiang lo tonmas council si dalal lo lagi long le lam mafia lo tum si rong sorry long le mafia kali mondol dum le dalal kali lagi mondol dum ke report pon po jo sar long le patta la thon selam pinai ma sela pinang ne lang no hoi ko lagi pinang ne punang ko kente people de la hai claim le de kente alang li pulo pen pulo lak ko ke tuliram long hang hala no lang tum theklo disama ala pen hala pila ko jilang so hala pu ke ma na ma long le lo ke tuliram rong ha phu bele lake kang pai ke leke ki pan ke lake forest central reserve along le lake wildlife sanctuary along le enge hala da ke do jilang so ke do rat manje nang to ke da forest land lake nang tum dolong le pu bage ke therdam a heng ke pida sita tuliram rong hang hadak ciri suri hini along lelang li dokhol det alang li pattalen selam det pilo ketul farm selam lo kowe lo inde lage forest land kalilang man rong so phan man ke eviction nangji tuliram rong halong le phan eviction nang ne pula kona ron le kante kona constitution lo top lasi mathapami nang irar tumta la pen officer tumta mathapami nang APSLCI ditum jong si council ke saru bote ditunge inur hantar loli ditum claim ke nangli somar phan monon kita mesen nai nangli somar ta monon pi jok wani bosi tunge claim dak congress BJP koman APSLCI SC pola mangilo karbia kinglong akhe wasi tung kam claim lape non karbiang anglong non kacheplang pilo rong arlo sangkethan lage tuliram rohang ingkan kris yang bong se ceplang lo inod beneficiary inod la ration card e don jong si bang phol plotang ne lin phok lage nang sang pivek nang pu komar phala potang lamps la pen hala pilo dealers tumhan enge hala dealers atuma phan ke sang thanun po sang enun po plotang te alang litum commission ki komal lon ke dealers atum dealers of commission komala poni ke lage CM tum menda pina do ponte vi bude gosong ya tum sangang than mati la pen lin pho asang ke la tuma phansi ki thik pilo patumi heta manja long klang lo mohong di jualo inut dealers bade episode am pho bangke ginso ta mimi ning duk mimi la jangre bang athom hala bang so bang phua phan si ning kan hini lo sang pa chen long le ke ther ke hab tun si kang che kang nin non si alang litum han sang na pa long le am de tuliram rong ning kan kre ni ke climate development lo mala ken ning kan kre si climate development lo mala jong si karbia khe phan inglong ki duk kala phan kang hon ka jin so bodi polo sang pa than long ke konara ron lo ke tok ge inu long adha kg tho 1 kg tho la son ilin ke thanun ji pu konara ron lo tok ge konara circular lo tuliram rong ha kai paklang thek nang borat phan la pen hala dak supply director tum da paklang thek nang pula food and civil supply director paklang thek nang jong si paklang thek pula tang ni tum ge case pi pula ge
Prabjin penil tu ke dealer steam alem steam orang tu cash pila bila lagi. Lasi Karbi Anglong lem tu kita ning cipino. Sang ke thana bang jong sing tonte pute nilike media ponsi ne ke sang ki piar ni nang donsi nilike. Media ce ponji nilike. Lape hadak pala tani ce ponji. Inu long lin pol long ma long le ma laki alem steam na inquiry ji nili lagi. Nili pen mas inquiry pula lagi. Sang ki piar ni nili pen mas inquiry pula lagi. Sang ki piar ni li do non po. Inu long lin follow malong lema lapen kopi posi than mani liar jupo lapen la tumhan nang kon konara circular lo konara ron ni la bangso sang thang lang paklang thek nang mojong paklang thek the potang te la bangso lem la bangso dealer sapan ingtir lap nai nili puye bang lake laka rondo lake kapelang tuhan ke thanji authority maya ka pipela tumhan lagalang thang authority pipelang tumhan authority pipela tumhan jong sialang tumhan authority pipelo tang te ni tum lake kodalong da chidana ko aron Articles 244A aputa ASDC, KSA, KNCA, Lapen ASDC Youth Frontum, Chilangsi, Karbi Anglong Autonomous Council, Adonri Adungalong, Katesongpo. Karbi Anglong pen di mahasaw aradatum arjerding kluipen akemang India Constitution aloalong kitok Articles 244A Autonomous State nang chesongsi ongdung aradatum avia phik bunanglo lapen apran kidam nang atumta dolo bonta pini arnianta sorkaratum bangso Articles 244A kapachun chia phan RD en ponpedetlo lasi laso ahempre kapachun chia phan Prenipai Inkoi Rahiniarni ASDC, KSA, KNCA, Lapen, ASDC Youth Frontum Chilangsi, Dipu Karbi Anglong Autonomous Council Adonri Adungalong, Katesongpo. Autonomous State Aputak Assam Chief Minister Dr. Himanta Biswa Sarma Aphan Pin Puralo Panongsi Karbi Anglong DC Arideng Pajir Ponpo Laso Autonomous State Ke Hangalong Kachirabdun Chiaphan Laso Alo Karbi Anglong Autonomous Council CEM Dr. Tuliram Ronghang Lapen Karbi Anglong Pen Dimahasau MLA Bangpho Atumapanta Laso Alo Pale Chipusi ASDC Maipu Chandrakanta Tirangpen Pachinipo News Report Karbi Anglong News Channel. Ma office theng ni nilitum dakpini dhorna kangni ponlo so dhorna ja semet nilitum kangni pon abangke tini la so memorandum abangke Chief Minister of Assam aka Himanta Biswa Sharma Dr. Himanta Biswa Sharma phansige panong anpar itame DC aphansi nilitum pajir dampo alangli through pensi alangli hoi pensi nilitum bangsa memorandum ai pajirji la anpar sitame nilitum kemang an ke hang an ke pachun thekji aphan lapen ke parsudun thekji aphan alang litum danang nang cherap dun thekji aphan ni litum ake hai Dr. Tuliram Ronghang Chief Executive Member lapen Dorsing Ronghang MLA Hauraghat lapen Numol Mumin Bukajan 17 MLA constituency lapen Rup Singh Teron Boitalangsu constituency lapen Bida Singh Ingleng Dipu ST constituency lapen Nondita Gorlosa 16 ST constituency Haflong alang lifanta la MLA tumpani tamen ni litum la so kopi pinil so memorandum bang ni litum PG jasemer bangke ni litum autonomous state men masi autonomous state demand committee puro la bangke an machinlo ningkan thongke bra throxin on puta chesong bomla la pen chesong bom long lete bang chesong pohela athen litum slogan amat sila bangke no autonomous state no res emprek long letik nitum sangse la so semi ding pensi SDC KSA KNC bang ita noni tame rar bangke chakateng non puan itabe ningkan thongkebra proxy nilitum hempre forang ke songlo anpar sitame Assam government phansi nilitum la bangke nilitum so memorandum bangke nilitum PG report lasi kedam tang MP election afrang hitame nilitum kiching chingkidam lo chingki pesalang nang che chak do nang che chak ke la lo election padam sinang lasi union government ahin pen aphan nilihin pen pachini po nang tumpen na paching kis tripartite to aphan paching ki po te boi tamen chiklojon fusion po parelo non po ni tamela so ning klarsap penalang la ponso step on ting pon pelang la sila so pang ke pateng ponta prangi pansi nilitum pusot so memorandum bang nilitum paji hemprek pendanglok nilitum 11 charter of demand do kadugo we dak karbianglong la pen dimahasa wa farman la bang ke lahen lo karbianglong la pen dimahasa walong ek number bangke nilitum autonomous state labangke prabjin pen labangke implement nang po la pen tripartite tok tapit pidunang po la anpar sitame nilitum kaprek nilitum tangka maha kaddo kowe article 275
Indian Constitution la bangsa provision thing pen Karbi Anglong Autonomous Council aphan tangka maha kaddo ko behi tame la bangke direct funding pen danglo kaddo ko kaching thur asom tinamo kaching thur ponje phan la bangke deng ponai ji pusinil tum pulo anpara sitame Karbi Anglong Autonomous Council andar mate dimahaso andar lo menang an college do B.Ed college do high school do ME school do non puan sitame kiddo an high school college B.Ed college no puitame provincialize lerang Esla hai provincialization of fancy ni litum labangke non penning 2024-25 yang bang labangke deng pon lab nai provincialize lab nai pusin litum pon lo deng pon lo lapen article 371 labangke north east fancy ke panong lo article 370 labangke Jammu and Kashmir fancy panong lo teba jala bangke paveder lo pulo teba article 371 ke no puta pavir velang esla so teng pen article 371A 12 and 20BA la so provisional thing pen la so paragraph thing pen dak 6 hidu la phan mate Karbi Anglong Autonomous Council phan hitame la bangke rai kom nangji la pen doan constitutional right political rights mukha la pen kaddo kowe ason tinamo ko paching tur dia phansi la bangke nili tumisi ke pondo nasi kaddo kowe la poson tak thakse nili tum minangan ke hang pondo lahai hoi kaddo kowe ke pachun dia phan kaddo kowe hemprek pendang lok dabi ke hang nili tum crazy do an hitame la bangke nili tum Assam government phansi nili tum pajir po ke hai Dr. Himanto Biswa Sharma phan la pen isi bangke pachini gang tum la bangke pasini bangke lahelot nili tum kemat tha bangke Assam government phan nili tum chingki bangke SDC KSA ke hemprek putha bangde SDC KSA kense phan nang chingki nai polam babe la bangke nili tum tak Congress punoi BJP punoi APSLC punoi hemprek aphan aningke dok ke hang ke dabi tum an bangke pin chethakla lasi nili tum henpen laso initiative endo laso initiative ke endo logot government long si kiching kido triparty apor jong sinang lelo pulo tangte la bangke kaddo wiching by sarmisi kaprek stakeholders asong tumpen hitame la bangke chingwa chingsai pensi la bangke kipiji pusinil tum la bangke SDC a policy ke entong do lasi las pini asoy ke mia tempe nang lituma through penili tum chungri kang tungke dak Congress ta hemprek kroi pulo BJP ta hemprek kroi pulo APSC ta hemprek kroi pulo kaprek asong aru dopik lang kaddo eta hemprek aning ke hang asong doan political party la pen asong doan hitame nilitum kemang ateng ilitum kemang pule litum kaddo eta lake SDC ke hang akuprak amuka tuma ke hang pupe lasi la kaddo kawe ke hang la bangke ilitum non India government hin pen 125 amendment banji lasi banji hitame la bangke kaddo we farman lo lasi la solo gor bangke nilitum bangke 244A bangke la bangke ate daga bangke council ong tala so pomosta ke chunche mute initiative lake resolution and make and duplo congress huta en lo SDC huta en lo enving lo council session bangke lapen ako Assam government lo hitame la bangke hadak hitame recommendation enang kokji as a parent state official lasi hadak hitame la so posi nili tum bangke no chief minister fansi la so initiative enang kusi nili tum kichuning ripon pedolo lasi hadak mo kiching kia hur bangke la bangke kaddo ko stakeholders tu panji la bangke chingwai sarpensi iltum bangke la so pichu nangpo lapen bangke political vote ke hai easy ma kibla sab ai issue en chor bangke chokche asi kapre political party 244 ke nije pra hempre bangke long le der mentune bangke parliament long gopne dhorna ke dodam lason ke dodam theglong pe ar julong piglo te bon hitame la bangke central government pu chekrong ba central government along ke dobom aprang congress punoi non BJP punoi nilitum no bangke theglong dak lo la bangke Tangte bini aberta ke lapo ansi kang ton pon iglo do me thak me kurwang thu